Honor pa ta sinta akinan pa e pelicula Mojada. E inspiracion a cay un dia gewoon cu amigo, un amigo di mi Roger nos a keda drumi samen un dia. Anto nos a el a un idea eigenlijk, anto nos a cuminsa filma riba un telefon, un iPhone X, iPhone 10 e tempo ey. Anto asina nos a mira cu epa e cos aki ta birando algo un diki grandi. Anto djeinan nos a bay tuma contacto ey cu un persona cu tin su equiponan sofistica cual ta camara, audio cu tur esakinan. Anto ta cual ta Jair Teodora cu el a join nos, anto el a bisa nos epa nos por haci e movie aki mas grandi. Anto einan ey mi tuma e decision cu mi ta bay sigui skibi, cu mi a bay sigui skibi mas tanto asina amplia e script, hinca mas actor daarbij, haci contenido tambe un tiki mas fuerte. Anto asina nos a yega na un movie di un ora i 30 minuut. Despues di su estreno cual ta mayan, pueblo di Boneiru por mira e djasabre i tambe djadumingu, cual ta den weekend mes na Plaza Resort pa ocho or di anochi, tantu 27 i 28 i tambe na Rincon Plenchi di Cocari tambe 27 i 28. Karchinan ta solamente 20 dollar inclui un popcorn i tambe soft drink i tambe un pre-show cual artistanan local lo canta i tambe bo ta baña red carpet cu bo por saca potret cu e actornan. Actornan lo bay ta ey henter e weekend tambe cu bo por saca mira ken ta tur e 19 actornan. Mi rol den e pelicula Mojada ta Felicia, anto mi ta yuda dos hoben cu ta Mike cu Stress pa nan por sali for di e mondi. I ta mi prome biaha. Anto ta un experiencia basta grandi cu pa mi por actua hunto y trahando hunto cu hobennan. Anto pa ya, m'a pasa dushi, m'a hasi cos cu mi por a pensa cu mi lo por hasi y mi a gosa di un mundo. Anto eseynan, pueblo di Boneiru y tur rond mundo por keda pendiente cu mañan anochi nan por gosa di tur sobra y cobran pa mira cuanto cos mi a pasa den cu mi cu awe mi por ta sinti mi hopi dushi cu actuando y trahando cu hobennan. Y mi ta warda tur hende, tur e barionan di Boneiru, pa nan ba Bosch bin Rincon, paso aya tin ko.